Para mí es un gusto, un orgullo el día de hoy tener como invitado al mejor odontólogo. Yo lo califico así, el mejor odontólogo y muy conocido, el doctor Jesús Ochoa, que está con nosotros. Jesús, qué gusto de tenerte acá en Conectados en Buena Salud, por supuesto. Un placer, querido Dante, un gusto, realmente, pues me da mucho gusto porque fíjate esa señal, estamos conectados y estamos vacunados, tan importante en estos momentos de protección que debemos de tener, estar conectados, estar vacunados. Qué placer, qué gusto. Desde la salud en general y nosotros desde la salud bucal o desde la salud maxilofacial también hemos tenido algunas consecuencias en la pandemia, hemos tenido algunas consecuencias por la pandemia y la situación de salud oral, pues como la salud general está crítica. Correcto. Es así de que Jesús Ochoa, el doctor Jesús Ochoa, me permito tutearlo porque lo conozco y sé del profesionalismo que tiene, y para nosotros, como les decía, un orgullo de tenerlo acá para poder conversar sobre temas que han afectado la salud oral, la salud bucal por la pandemia. Alguien diría, oiga, ¿y qué va a pasar? Solamente pensábamos que era en el pulmón o en otros órganos. Jesús, ¿cómo ha afectado esta pandemia, este virus, la COVID-19, que ha traído tantos problemas, no solamente en el Perú, sino en el mundo? Por eso es una pandemia. ¿Cómo ha afectado en la salud oral de todos los peruanos? Fíjate, querido Dante, y también nosotros nos tuteamos porque somos amigos de siempre. Y queridos amigos, cuando hablamos de la pandemia y hablamos del virus, no solamente hablamos de las consecuencias del virus y las consecuencias que han podido tener los que tomaron la enfermedad y los que tuvieron que hospitalizarse y se recuperaron de estar entubados y están en procesos de rehabilitación. Nosotros hablamos de los que no tomaron el virus también, y tenemos que cuidar de ustedes, amigos, de que no se contagiaron todavía, afortunadamente, y ojalá que no se contagien, pero que están sufriendo consecuencias de la pandemia. Por ejemplo, te voy a decir una cosa, no voy a hablar de caries, no voy a hablar de enfermedad periodontal, pero todos los días tengo pacientes que fracturan coronas, que fracturan dientes, que fracturan raíces, que rompen restauraciones por la situación del estrés. La pandemia eso es interesante. A ver, una situación... qué interesante, Jesús, cuando nos hablas de esto. A ver, para que nuestros amigos nos entiendan. Jesús, yo te quiero decir antes de continuar de que estamos en 100 ciudades del país y justamente en ese país profundo, en ese país muy nuestro, estamos en esas ciudades donde nos necesitan escuchar estos mensajes. Entonces, cuando yo te escucho decir de que hay una fractura, una ruptura de raíces, de coronas, pero para eso se requiere de una gran fuerza para poder romper eso en los dientes. ¿Qué está pasando? ¿El estrés puede llegar a tal punto de romper parte de un diente? Las imágenes que nos acompañan nos muestran una situación de desgaste de los dientes producto del bruxismo. El bruxismo, que es una enfermedad que se caracteriza por la frotación de los dientes, que se caracteriza por una frotación nocturna involuntaria de los dientes, trae como consecuencias dolores craneomandibulares, dolores en los músculos temporales, en los músculos maceteros, en los músculos de la nuca, que van más allá del consciente.
en la noche el inconsciente funciona y la musculatura funciona. La tensión que se genera durante el día, esa tensión producto del estrés, va a descargar las fuerzas nocturnamente con una fuerza tremenda, con una fuerza realmente grande que no solamente desgasta los dientes, aplana las molares, de los dientes y además retrae las encías. Es lo primero que el paciente siente, sensibilidad en los dientes. ¿Por qué? Porque las encías se están retirando y se expone la raíz. Al exponerse la raíz, las terminaciones nerviosas que están en la dentina, en la parte interna del diente y en la parte interna de la raíz, va a generar el aire me duele. ¿Por qué? Porque se ha retirado la encía. Entonces hay muchas consecuencias generadas por el estrés. El estrés es tensión y es tensión neuromuscular. Y el aparato masticatorio funciona justamente con conexiones de músculos que no solamente son los músculos de la masticación, es decir, los maceteros, los digástricos, los temporales, sino también la tensión se va a los músculos de la nuca. Caramba, esto realmente... Totalmente. Y las personas están estresadas y tú te vas a dar cuenta de una cosa. Cuando dibujan en una caricatura a un chofer, no existe persona que está más en tensión que un chofer y lo muestran cachetón. Qué hermosos diagramas estamos pudiendo ver. Aquí se nota justamente los movimientos que pueden haber en apertura y cierre, y puede haber un dislocamiento del cóndilo, o puede el disco articular que está entre los dos cóndilos, porque el disco no está en la cavidad, está entre los dos cóndilos, puede desplazarse. Entonces, estas son consecuencias que después van a tener que llevarnos a buscar un reacomodo de la cápsula articular, a la que también se le llama recaptura del disco. Toda esta patología, en incluso músculos como los que vemos adentro, que son los pterigoideos internos, que ni siquiera pueden palparse, se estresan. Ahí vemos a un macetero que tiene más fuerza que el músculo de la pierna con el que pateamos un penal. El músculo macetero tiene mucho más fuerza. Por supuesto que su dimensión de trabajo es mucho más pequeña, pero cuando se contrae, tú has visto a estos trapecistas, y todos hemos visto a estos trapecistas que muerden y pueden sostener todo su cuerpo mordiendo solamente, o haciendo esquí acuático, porque están soportando este músculo. Es un músculo muy, muy fuerte. Cuando se fatiga este músculo, trae dolores de cabeza, uno. Y cuando tienen dolores de cabeza, piensan en cefaleas, inmediatamente piensan en una pepa. No tomen analgésicos, porque pueden estar confundiendo una migraña, una cefalea. No es lo mismo que una neuralgia. Y estos son dolores, pero que tienen un diagnóstico diferenciado, porque el tratamiento es diferente. Puede llevarnos, ¿sabes hasta dónde, mi querido Dante? Pérdida del equilibrio. Porque el nervio estatoacústico justo está en ese límite, su salida. No es solo el trigémino el que pasa por ahí, no es solo el quinto par, sino también el séptimo.
y tenemos que tener mucho cuidado porque todos esos zumbidos en el oído que se sienten puede confundirse. Pueden ser. Estoy con la presión alta. No, no es que estás con la presión alta, es que estás con disfunción del aparato masticatorio. Y la disfunción de la ATM puede controlarse. Nosotros a través de estas moldes que estás viendo, elaboramos en la propia forma de cada paciente una lámina de plástico que puede bloquear la mordida. Al bloquear, interesante. neutralizamos las fuerzas. Al neutralizar y dispersar las fuerzas, se produce una relajación. Por eso a esa placa nosotros le denominamos férula neuromio-relajante. Fíjate qué interesante todo esto. Sí, totalmente, me ha dejado sorprendido cuánto una situación de estrés, en este caso por la pandemia y también por otras causas también que puedan causarme un estrés, pueda llevarnos a una situación tan compleja. Y me llamó mucho la atención esto, el bruxismo, así se llama, bruxismo. Y entonces, para que nuestros amigos que nos están oyendo y nos están viendo y que también nos estás explicando, me gustaría centrar algunas cosas. ¿Cómo puedo saber yo que estoy con bruxismo? Y acá por interno me acaban de preguntar, cuando me rechinan los dientes, ¿no es que tenía parásito? No, eso fue el siglo pasado. Tiene bichos en el estómago, tiene parásitos. Mi niño tiene parásitos, doctor, está rechinando. Fíjate tú, los niños rechinan los dientes. Eso se llama estrés de crecimiento. Qué interesante. Porque los niños tienen el doble o el triple de actividad que nosotros. Tú te das cuenta de un niño está que sube, baja. Yo tengo una nieta de 8 años. Sube, baja, no se cansa. En el verano está en la playa, está todo el rato, regresa. En la noche, ¿qué hace? Toda su tensión rechina y aprieta los dientes. Es un estrés de crecimiento. Cuando hablamos de la pandemia, no hablamos del virus COVID-19 solamente, el SARS-CoV-19. Cuando hablamos de la pandemia, te estoy queriendo decir, hay otras cosas que es esta relajación en la que quisiéramos estar. Pero no podemos estar, ¿por qué? Porque prendes el noticiero y te salen cuántos han muerto, cuántos están esperando oxígeno, camas COVID. Ahorita no estamos hablando de oxígeno, ¿te has dado cuenta? Sí, ha bajado eso. Pero ha bajado. Pero pronto va a volver a subir. Sí, vamos a tener una tercera ola. Eso lo hemos comentado con nuestros amigos. Con la nueva, con la nueva variante, sino va a subir por la sobreexposición que hay. Y lo otro, la tolerancia. Yo veo que tú te cuidas y que tú te cuidas mucho y el personal que labora en tu empresa labora desde casa porque está en casa. Mientras menos salimos, es mejor. Después que no digan todos los que se han sobreexpuesto, yo te voy a contar. Antes de las elecciones, el presidente del partido Avanza País, Cholo muy seguro, salía, el presidente del partido, Avanza País. Claro. En una semana se contagió y murió. Se contagió y murió. Y lo que es muy triste en nuestro medio, como a alguna gente le ha pasado, se contagió y murió sin pena ni gloria, porque es una de las cosas terribles que ha pasado durante este año y medio, ya nos vamos para 2 años, año y medio. La gente se muere y no podemos ir siquiera. Ni siquiera podemos enterrarlos.
a acompañarlos. No podemos estar en un velorio y abrazar a un amigo que ha perdido al padre, a la madre, al hermano. Todo eso, toda esta situación, las noticias, a las que hay una cosa, el estrés es la crisis sanitaria, claro, más la crisis económica, más la crisis política, más el qué hacemos, el qué vamos a hacer, la noticia, la angustia. Todo esto nos genera dolores de cabeza por tensión. Y esta tensión, esta fatiga que se descarga en los dientes, terminan apretando los dientes y rompiendo los dientes. Pero literal. Y si te digo, querido Dante, todos los días es porque yo, tú sabes, claro, soy un dentista clínico de pacientes. Y atiendes mucha gente. Pacientes todos los días. Claro. Y mis pacientes atienden mucha gente, de todos ¿cierto? los niveles y de todas las profesiones me vienen con estas fracturas que uno diría, ¿quién está fallando? ¿El cemento del pegamento de las coronas? Me la pusieron mal de repente. Sí, ¿puedo pensar eso? Sí, me pueden echar la culpa. Doctor, me ha durado muy poco. Muy poco, lógico. Bien, he tenido ahí personas de manera increíble. Dice, claro, se me rompió, pero con una cosa muy simple, y con un pan pic se me salió. Claro, con un pan pic se salió, pero y no es propaganda el pan pic, ¿no? Pero que actuó de chicle. Claro, ¿no? claro. Pero ya esto estaba fracturado. Todas estas cosas nos han venido con el estrés de la pandemia. Yo quería hablarte, además, de todas las otras enfermedades y lesiones que han habido. Pero a mí me da... No, eso lo vamos a tener en otro programa, porque Jesús, de antemano yo te comprometo a estar en varias secuencias odontológicas. Necesitamos una visión como la tienes tú, holística, de lo que es los problemas bucales. Pero dime dónde firmo. Algo. ¿Dónde firmo? Y estoy conectados. Estoy conectados una vez por semana hablando de los problemas de salud dental. Correcto. En el bruxismo, permíteme, permíteme aquí, porque me piden para también y quiero centrar bien. ¿Cómo sé, tú que eres una persona de tanta experiencia, Jesús Ochoa, un odontólogo de larga trayectoria y de reconocido prestigio a nivel nacional e internacional, quiero que me digas en forma sencilla para todos nuestros amigos que en 100 canales de todo el país nos están viendo, nos están escuchando también por la radio, en Conectados Radio, Conectado Televisión, y en las redes sociales y en todas las redes de cable. ¿Cuáles serían los síntomas? ¿Cómo yo puedo darme cuenta de que puedo tener bruxismo? Esta palabra me ha gustado, bruxismo, y seguro a nuestros amigos también, porque no la habíamos escuchado mucho. Bruxismo, esto es en televisión, desgaste, ¿no? Están viendo en estos momentos esta que se llama placa de relajación. Placa de relajación, y otra es la placa terapéutica. Correcto. ¿Cómo saber si tengo yo bruxismo? En primer lugar, desgaste en los dientes, desgaste en los bordes de los dientes. Perfecto. Se desgastan en forma de serruchito los dientes, o se va perdiendo lo que se llama dimensión vertical. Fíjate. ¿Se van achicando los dientes? ¿Qué es la dimensión vertical? ¿Se van achicando los dientes? Claro que sí, se achica la cara. De la punta de la nariz a la punta del mentón, disculpa que use un lápiz. No, está bien. De la punta de la nariz a la punta del mentón se mide. Hay una distancia. Y nosotros los dentistas utilizamos esta dimensión para medir cuánto se desgastan los dientes. Ajá. A esto se le denomina dimensión vertical. Conforme se va desgastando los dientes,
la articulación, el cóndilo de la articulación se desliza hacia adelante porque se desgasta el cóndilo de la articulación, así como se desgastan las muelas. Y claro, la mandíbula se va hacia adelante porque pierde el freno. ¿Sabes qué sucede en esos momentos? Se desgasta tanto los dientes que se invierte la curva de la sonrisa y nosotros vemos a las personas mayores con la curva invertida y parecen viejitos. Y uno le dice al abuelito le dice, ¿por qué estás molesto, abuelito? Y dice, no estoy molesto, así es mi cara. Pero estás con cara de molesto, no estoy molesto. Pero tienen la curva invertida porque desgastaron los dientes, deslizaron hacia adelante y se frenó. Y fíjate qué hacemos cuando hacemos rejuvenecimiento, que será motivo de otro tema, sí, de hecho que sí. Cuando hacemos rejuvenecimiento, devolvemos la dimensión vertical y devolvemos la curva de sonrisa a personas de tercera edad. Y no solamente de tercera edad, porque de repente nosotros también podemos entrar ahí para que nos rejuvenezcan un poco. Segunda juventud. Nosotros estamos en segunda juventud. La tercera edad todavía. Hemos pateado para más adelante todavía la tercera edad. Creo que los adultos y los adultos mayores nos hemos ganado el respeto por el trabajo y la experiencia. Tú me decías, Jesús Ochoa es una persona con mucha experiencia. Bueno, 45 años de dentista no es poco. No son pocas cosas. Y cuando uno sigue estudiando toda la vida, pues el conocimiento va siendo la base de esa sabiduría que nosotros reconocemos en nuestros maestros y en las personas mayores. Correcto. Entonces estábamos viendo, para que nuestros amigos les quede clarito, este bruxismo se puede notar o me puedo dar cuenta por el desgaste de los dientes. Eso al cepillarme, de repente veo que mis dientecitos ya están medio dentados, o sea, como serruchitos. Hablaste también que un síntoma podría ser la sensibilidad al frío o al caliente. Correcto, correcto. Si es que no solo se desgastan los dientes, además las encías se retiran y al retirarse la encía se expone la raíz. El diente normalmente está cubierto por el esmalte dental. El esmalte dental es una capa inerte, es una capa de vidrio, ¿no? Esa estructura fue orgánica en algún momento y luego se cristalizó y se volvió hidroxiapatita. Pero la parte interna sigue teniendo terminaciones nerviosas, sigue teniendo túbulos. La parte interna se llama dentina. Y cuando se retira la encía, expone la dentina de la raíz, que tiene terminaciones nerviosas. Como tiene terminaciones nerviosas, esas terminaciones nerviosas van a transmitir el frío y el calor, pero con el tiempo van a cubrirse de sarro, van a cubrirse de fosfatos, de oxalatos y se van a autosellar. Y esa sintomatología va a ser temporal, por eso pero va a seguir avanzando la retracción gingival. Ok, doctor Jesús Ochoa. Estamos llegando al término del programa. Estamos ya justo en los términos, pero vuelvo a comprometerlo y ahí está nuestra producción en Conectados. Estamos felices de tenerlo a usted con la autoridad del caso, que significa un odontólogo. Usted lo llama el dentista, el odontólogo, el odontoestomatólogo y el especialista en la vocal. Quiero solamente que en pocas palabras nos puedas decir si esto tiene solución y cómo se hace la solución. Primero, marquen la palabra, escríbenla, googleenla bien, se llama bruxismo. Cuando desgastan en el día, ya es bruxomanía. Ok.
bruxismo y bruxomanía puede ser día y noche. Punto número 1, diagnóstico. Lo diagnostica el dentista. Ok. Si es que el dentista puede manejar y el caso no es muy complejo, lo soluciona. Si tiene todos sus dientes, sean con prótesis fijas, coronas, va a poner una placa de relajación. Si el caso es más complejo, implica pérdida grande de espacio, recuperación, lo va a referir al rehabilitador oral. Rehabilitación oral. Es el que se encarga de devolver la función dental y va a manejar el caso. Pero si el caso es más complejo, va a manejarlo el especialista en desórdenes craneomandibulares. Hay una especialidad en desórdenes craneomandibulares. Algunos casos también son manejados en ortopedia y algunos casos en ortodoncia. Entonces, este es un tema que es complejo, que tiene solución y que la solución puede ser tan simple como una férula o puede ser tan compleja como una rehabilitación oral que implica devolver el tamaño y hacer coronas nuevas en todos los dientes. Pero en odontología, la buena noticia es que todo tiene solución. Tiene solución, eso es lo importante. Y Jesús Ochoa está asociado a una marca que es buenísima y que la ha llevado con tanto ahínco y calidad, que es Multident. La cadena de Multident, ¿no? Ahí estamos, ahí tenemos. Y dígame usted, doctor Jesús Ochoa, usted, ¿dónde lo podemos ubicar o cuál es la página web o la red social para los Multident y para Jesús Ochoa? Mira, mi querido Dante, una de las cosas que en mi vida he hecho es hacer comunicación en salud y me encanta. Sí. Pero no publicidad a través de la comunicación. Así que los que quieran buscar a Multident, yo les recomiendo siempre, visiten a su dentista, vayan a su dentista de confianza. Claro. Si no, vayan a Multident. Y en último caso, búsquenme a mí. Tómense el trabajo que ahí me van a encontrar en algún sitio. Muy bien, muchas gracias, ha sido muy grato y esta conversación que hemos tenido sobre bruxismo en los tiempos de la COVID, iba a decir los tiempos del cólera, hoy día es en el tiempo de la COVID, en esta pandemia que tanto nos están afectando. Gracias, doctor Jesús Ochoa, odontólogo, Multident, siempre presente acá también, por supuesto, con nosotros. Muchas gracias, yo le agradezco mucho y vamos a estar en una nueva emisión de Buena Salud en Conectados. Y yo sí me queda solamente despedir el programa